Tuni Mark gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 10, a neu 32 pan 45na sungah Topa Jesu in ah nang le kei mihingte i nuntaknate sungah i lungngaih ding, i nuntakpih ding thu tampi tak hong gennate sung kawmkalah Topa Jesu in ah nang le kei hong hon dinga leitungah hong pai gumpa honpa ahih mah bangin ama nuntakna itsit lo in ah gentheih thuak ding, bawlsiatna thuak ding, thahna thuak ding cih thei hi mah ta se leh, tua a thuak ding gimnate mukhol gige in ah a thuak nading mun ahi Jerusalem khuapi zuanin a paina, tua bek tham lo in ah James le John te unau in ah ama kiangah ngetna a bawl ciangin ah amaute thudotna na nei kik a, ka dawn ding hai dawn zo ding na hi uh hiam, ci-in ah na dong kik hi. Tua bek tham lo in ah Pasian Tapa Topa Jesu in ah nang le kei mihingte adingin amah mah hong kiniamkhiat tawm a, a nuntakna hong piakkhiatna, mihing Tapa in ah leitungah mite na a semsak dinga hong pai hi loin, mite na semin a nuntakna paikhia in mi tampi tak gupkhiatna a sem dingin hong paipa hi, nasempa hi cih hong theihsakna tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah a tomin ah i mu thei hi. Tuate sungah nang le kei i nuntaknate sungah i lungngaih ding i deih thubulpi in ah bang hiam cih leh, bang hangin Topa Jesu in ah nang le kei adingin suakta takin, lungkim tak lawp takin ah a nuntakna paikhia ahi hiam cih thudotna i lungngaih dingin ah i deih hi. Bang hang hiam cih leh Isaiah a lian 53 a neu 5 pan 12na sungah bang kimu hiam cih leh, gimthuak nasempa, suffering servant, mihing Tapa in ah ama gimthuakna le a sihna tawh mawhna dan hong lohsak ding Pa Pasian deihna hi, ci-in ah kamsangpa Isaiah in ah na genkhol hi. Gimna a thuak ding, nang le kei tangah hong kipiakkhiat ding pen Pa Pasian deihna hi cih hong theisak ahi hi. Topa Jesu in ah amah a kilehhek ding, a kibawlsiat ding, a thuak ding gimnate theikhol bek tham lo in ah nungzuipite tungah thumvei bang na na genkhol hi. Tuni i zak Lungdamna Lai Siangtho sungah zong Jerusalem manoih in ah pai hi. Gimthuak ding cih thei hi. Si ding cih thei hi, thahna thuak ding cih thei hi. Ahi hangin ah lungkim tak lawp tak tawh Topa Jesu in ah tua gimthuakna, tua sihna, tua kithahna, kipumpiakna a sem dingin ah manoih in pai hi cih Lai Siangtho in ah hong theisak hi. Topa Jesu in a si mahmah tawh hong lei, hong tankhia in tatkhiatna man a hong piaksak ahi hi. Topa Jesu hong leina, hong tatkhiatna man, ama sisan in eite khempeuh mawhna sungah salsuahna, mawhna thaman sihna kol pan hong suaktasak ahi hi. Tua ahih manin tatkhiatna sisan bangzah takin ah manpha hiam? Nang le kei mihingte nuntakna, nang le kei mihingte i gitna lohna, cihtak lohna, mawhnate tawh tua tatkhiatna sisan tawikhai ni ci leng i nuntakna in ah bangmah man lo a, ei cihtakna in ah bangmah man lo a, ei siamna in ah bangmah man lo a, ahi zongin Pasian hehpihna, ama hong kipiakkhiatna, ama hong itna hangin ah bangmah a man lo mihingte man hong neisak, a citak lo mihingte hong citaksak, a picing lo mihingte a picing dingin ah hong deih, ama sisan tawh hong lei, ama sisan mahmah tawh hong tankhia Pasian Tapa Topa Jesu hi cih tuni Lai Siangtho kammalte in ah hong theisak nuam ahi hi. Tua ahih manin tuni i zak lungdamna Lai Siangthote tungtawnin ah Topa Jesu in ah a sih ding theikhol hi. A thuak ding gimnate theikhol hi. Ahi zongin ah lunggimna tawh, lawpna tak tawh, kipiakkhiat nopna tak tawh tua gentheih haksatnate na thuak in ah nang le kei mawhna pan suahtakna i ngah nadingin ah nang le kei le Pasian kikal ah kilemna a lam dingin, kiciamna thak a bawl kik dingin, sihna a beisak dingin, nuntakna picing i ngah nadingin ah Pasian Tapa Topa Jesu in ah ama nuntakna piakhia in nang le kei hong tankhia hi. Tua ahih manin nungzuipite sungah James le John te in ah khat na taklamah, khat na veilamah tut nadingin ah thu hong pia in, vangneihna, min le za neihnate na ngen uh hi. Ahi zongin Topa Jesu in ah ka dawn ding hai dawn zo ding na hi uh hiam ci-in ah dotna na nei hi. Tua mah bangin tuni nang le kei mihingte i nuntaknate sungah nang le kei hong gumpa, hong honpa, hong tankhiapa in ah ama nuntakna khempeuh paikhia in a sisan luanna tawh hong tatkhiat mah bangin nang le kei ama nungzuite zong Topa Jesu khekhap zui-in nang le kei a ding bek tham lo-in ah i galte a ding, hong simmawh hong bawlsiate a ding, ahih kei leh Pasian in a it a sisan tawh a lei minam khempeuhte i kikupkhiat nading ahi zongin i minamte, i beiphungte, i u i naute, i innkuanpihte, i gam i lei a dingin tuni nang le kei in ah i nuntakna i piakhia ngam hiam? I sisan i piakhia ngam hiam? I hun i nite i piakhia ngam hiam? I hatna, i thatangte, i pilna, i cimna, i siamnate i piakhia ngam ding hiam? Tuni Topa Jesu in ah mihing tapa in ah mite na a sawl ding hi lo, amah mah in ah mite a dingin a nuntakna paikhia in ah na a sem ding, gupkhiatna a pia dingin ah hong pai a nasempa, gimthuakna tawh nasempa, silapa lim la-in ah hong pai ahih mah bangin nang le kei zong ama khekhap tawnin i gam i lei ah kilemna a om nading, kipumkhatna a om nading, kithutuahna a om nading, kimuhdahna, kithangpaihna, kigalneihna, kithahna te khempeuh a bei theih nadingin, hih mawhna sal pan i suahtak theih nadingin, lungnopna, sinnopna gam, Pasian gam, Pasian tawh omkhopna gam i lamzawh nadingin tuni Topa nang le kei nasem dingin a hong deih hi. Tua ahih manin mipite a dingin, mi khempeuhte a dingin makai a sem nuamten a dang khempeuhte a dingin a sila na sem ding hi, a cih mah bangin tuni nang le kei zong Topa a ding, gam le lei minam a dingin, pawlpi a dingin, gupkhiatna a dingin, sepna tawh ma a pang, kipiakkhiatna tawh ma a pang, nang le kei nasem muanhuaite i suahzawh nading i biak Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam hi.